On l'appelle Minuit. Un grand chat noir aux yeux d'ambre, toujours sec malgré la pluie, jamais essoufflé, jamais blessé. Il vit dans un petit hameau rural, niché entre champs et forêts, là où le goudron s'efface et où le silence respire. Les anciens disent qu'il était déjà là quand ils étaient enfants, et leurs grands-parents disaient la même chose. Il n'appartient à personne, mais dort sur tous les pas de porte. Chaque soir, à la tombée de la brume, il fait sa tournée. Une boucle parfaite entre les maisons. On le voit traverser les jardins sans faire craquer une seule feuille, s'arrêter parfois devant une fenêtre, fixer, puis repartir. Les chiens ne l'aboient jamais, les bébés cessent de pleurer à son passage. Une paix étrange s'installe là où il marche. Un été, un nouveau venu, citadin, fraîchement installé, tente de le prendre en photo. Mais sur l'image, rien. Un porche vide. Des yeux dans le flou peut-être, une silhouette tremblante. Le fichier se corrompt. Plus tard, ce même homme jure avoir entendu, en pleine nuit, un miaulement dans son grenier. Mais en y montant, poussière, silence et une trace de pas féline dans la suie. Les anciens sourient quand on en parle. Ils disent « Minuit veille ». Il est là pour équilibrer. Quand les choses se dérèglent, il le sent. Un jour, une vieille dame du hameau meurt. Minuit est resté toute la nuit sur son seuil, sans bouger. Le lendemain, il miaule 3 fois, lentement, face à la forêt. Et le vent s'est levé, froid comme l'hiver. Certains pensent qu'il est un gardien, d'autres un messager. Mais une chose est sûre, personne ne se souvient d'un temps sans lui. Et s'il n'était pas un chat, mais un souvenir vivant, un fragment de l'endroit lui-même, un pacte muet entre le monde des hommes et quelque chose d'autre. Chaque nuit, il continue sa ronde, et parfois, quand on ne dort pas tout à fait, on entend ses pas sur les tuiles, ou son regard posé juste derrière la vitre.